Ақшымылдықтың ар жағындағы ақ келінімізді мына дүйім жұрт көргісі келіп тұрғаны рас. Олай болса кезекті салт дәстүріміз бет ашырға берейік. Орталарыңызға ер асылатты сендеріңіз қарсы алыңыздар. Ассалаумағалейкум қалың елім қазағым. Мына біз қазақ аттан боласақ та салттан боламаған елміз. Сол себептен мен қазір бет ашарды айтқан кезде сіздер әуде, өйде деп бір қиқулап қойыңыздар. Келістік пе ағайын? Естірлік келістік пе ағайын? Ал ол болса бисмилла бет ашарымызды бастайық. Almalı turnan dostların kış kentayı
Yerdir. İyi günler.